Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Supapa ti Dakes a Kababalin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saanka koman nga agsubli idiay abroad, Dad. Kasano ngarud a makaurnongta iti pagadalmo, anak? Agkolehiokanton. Narigat no awan trabahok. Saankan a makaadal. Saanko a kayat ti agmaymaysa ditoy balay, Dad. No makabirokak iti sabali a mamim, addanton kadkaduam ditoy balay. Adda ngata nasingpet a kas ken ni Mami, Dad? Uy, nalaingak a mangkilatis iti nasingpet a babai. No kasla la ketdi ken ni Mami kasingpet, Dad. No la ketdi ti agsingsingpetka, mabalin a nasingpetto met ti kasukat ni Mamim, anak. Unay ket daytoy kuartomon, anakko. Agkaiwara ti lupotmo. Diak masango a tarimnen, ta adu ti homework ko, Mami. Saan koma met a basta iwaram lattan. Aglalaok ti nalabaan ken saan. Kupinem met a dagiti nadalus a lupotmo. Dakayon a ti mangkupin ta nabannogak a nangaramid iti homework ko. Bimmalbalasanganka a dimo pay ammo nga isimpa ti kuartom. Dayta kaak-akas a lupotmo. Indisom lattan dita katrim. Makaturturogakon, Mami. Mabalin kadi a rummuarkayo pay ditoy kuartok? Isu a dika makasursuro ket, ta dimo kayat ti dumngeg iti pammagbaga. Unay ket ti itsura ti arubayanyon. Kunam no balay a nagpanawan iti mano a tawen. Apay koma a nagpanawan a kunayo, Lola? Ay, kitaem man ti itsura ti arubayanyo. Kasla awan ti babai nga agdalus. Apay no agdaluska koma met? Agsagadka met a dita ruar, apok. Makadaldalus? Masadutak! Lumaadak no kanayonak agtrabaho. Uray kasta a nakarugrugit ti arubayanyo. Kasano no adda umay agarem kenka, ket kastoy met karugit ti balayyo? Ay, no talaga a siak ti kayat dayta umay agarem, Lola, saan a dayta rugit ti kitaenna, no di ket siak nga umayna armen. Napintasak met. Ay na, apok aya. Ay, no saanka la a napudaw, amangan no dinaka pay taliawen ti laad a lalaki. Ha! Nalabeskayo met, Lola! Nagdalus metten ti namay-am iti suelo, balasangko. Maigalis met ti tao nga umunegen. Saankayo met nga ubing tapno maigaliskayo, Dad. Agpadakayo ti daydi mamim a managdaldalus. Pati arubayan, nagdalus met. Diak ngamin kayat a makita a narugit ti balay ken aglawlaw, Dad. No ania kano ti itsura ti balay ken arubayan, kasta kano met ti bumalay. Isu met la gayam a nagdalus a kanayon ti balay ken arubayan, ta nadalus met ti balasitang nga adda iti balay. Kasta kadi? Saanko nga ammo kadakayo, Dad. Agpatiray-okkayo manen. Saan a patiray-ok daydiay, ta pudno met, anakko. Nasingpet ken nagaget ni Tom a balo. Apay, dina ngata kayat nga asawaen ni Mara nga anakta? Ay, imbag a, no kayatna ni Mara ket naganak a balasang. Uray isu ket balo met. Adda met anakna a balasang. Ay, ibagak man ken ni Mara ta agpa-charming ken ni Tom. Na, kasano koma? Ay, amangan no agsubli idiay abroad ni Tom. O di maymayat manen no maasawana ti anakta, tapno ti anaktanto ti agawat iti kuarta nga ipaw-itna. Ay, sika met, Ben. Agandar manen ti kinarupat kuartam. Tapno adda manen pagdawatam iti igatangmo, iti pagsukmonmo. Ay, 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 dika man agindidi. Ammok a no ikkannaka iti kuarta ket awatem. Imposible nga ibagam a saanmo a kayat ti kuarta. Nagtaer man diay agnagan iti Eddie. Asino nga Eddie? Adu met ti agnagan iti Eddie idiay pagadalan. Diay ngay basketball player a nagtaer. Ay, wen. Crush sa met amin a babbai daydiay a player. No isun ti nakaiggem iti bola, agririaw dagiti babbai nga agbuybuya. Ay na, naggasat ket ngata ti agbalin a girlfriend-na. Pagimunan amin ti makakita. Ania ngata ti aramidek tapno taliawennak ti kas kenkuana? Dayta ngarud met ti ibirbirokak iti solusionna. Agpapintasak man a kanayon, bareng taliawenna ti kinapintasko. Uray siak met a. No siak ti taliawenna, malasmo. Saanko met nga ipalubos a. Masapul a siak ti mangtagikua kenkuana. Excuse me, ading. Agbirbirokami iti muse iti basketball team. Mabalin kadi a sika? Pangaasim, tapno mangabak ti team-tayo. Ha? Kababain met. Adu met dita ti napipintas a mabalinyo nga alaen, Manong. Pangaasim, ading. Aminkami, ket sika ti napilimi. Maymaysa met ti team-tayo. Red team ka, saan kadi? Karamanak iti red team. Ngem apay a siak, Manong? Pangaasim, ading. Inspiradokami nga agay-ayam no mannugotka kas muse iti red team. Agpanunotak pay, Manong. Pangaasim, ading. Kasaritaka manen into bigat. Maammuak ti pangngeddengmo. O sige, ta aginsayokami kano manen. Nakitam kadi a kinasao ni Eddie daydiay nga Ana? Wen, kasla serioso ti nagsaritaanda. Dinardaras la ngamin ni Eddie ti pimmanaw idi pinayapayan ti kaduana a basketball player. Nagmayat ket ngatan no siak ti kasasao ni Eddie? Ay, siak ket ngatan ti karagsakan no matagikuak daydiay nga Eddie. Siak a koma. Saan kadi a napudpudawak ngem sika? Nataytayagak met ken mas sexy. Sika ket chubby ka. Saan unay a natundiris dayta agongmo. Ay, ania ngata ti aramidek tapno tumangos ti agongko? Naimbag ta simmangpetkan ditoy balayyo, Basang. Sigud met a sumangsangpetak a minalem ditoy balay, kalpasan nga aglakoak iti grocery a pagtrabtrabahuak, Tatang. Kayatka ngamin nga isagut iti pagsayaatam. Masiguradok a nasayaatto ti biagyo iti anakmo no mayatka iti ibagak. Ania kadi dayta, Tatang? Lawlawagenyo man a tapno maawatak. Apay, dimo kayat ni Tom Abalo a mangasawa kenka? Tom Abalo? Diay kanayon nga agsubli idiay abroad, Tang? Wen, anak. No ag-abroad manen, sikanton ti pangipaw-itanna iti kuartana. No agasawakayon. Mayat sa nga agpayso ti napanunotyo, Tatang. Talaga a mayat, anakko. Isu nga ipamuspusam ti agpapansin ken ni Tom. Mayat kadi ti agbalin a muse iti basketball team, Dad? Ne, addan sa ket planom nga agbalin a muse ti basketball team, a, anakko. Saan a siak ti akinplano, Dad. Dagiti players. Adda ngamin pasalip idiay pagadalan. Ket kada team, adda muse-da. No pinilinaka ti team kas muse, pakaidayawam dayta. Kayat a sawen dayta a napintaska. Kasapulan kadi ti muse iti basketball, Dad? Depende kadagiti organizers no karaman ti muse. Idiay ngamin pagadalanmi ket karaman kano ti muse kada team, Dad. Pakaidayawam a no napilika a kunam. Siempre, napintaska, isu a pinilidaka. Mayatka kadin, ading? Nakapili ngaminen dagiti kalabantayo a team iti muse-da. Alaman laengen. Ngem pasensia no maabakak a muse. Agyamanak la unay, ading. Adda met ngamin contest dagiti muse. Kasla pageant dagiti agduduma a muse iti agduduma met a team. Amangan no maabakak ngarud, Manong. Ammok a nalaingka. No kinapintas, talaga napintaska. Nalaingka met nga agsungbat no adda damagenda kenka. Sigud met nga awan pasalip dagiti muse iti agduduma a team. Nagnunumoan dagiti staff ti pagadalan dayta tapno kano ma-expose dagiti estudiante iti kasta a banag. Awan pay met manginominar kaniak a kas muse iti team tayo. Uray siak. Ur-urayek met nga inominardak. Ngem, ay, awan la ketdin. No kasta, agpadata nga agar-arapaap a mainnominar? Ay, pakaidayawan ngamin no maysaka a muse, saan kadi? Koma a. Ngem, didata met makita. Diay ket kano saan a matagtagarian ni Ana ti pinili dagiti Red Basketball Team? Wen ngarud a. Maabak koma inton pasalip dagiti muse. Ngem, napintas met ngamin ti loka, saan kadi? Ni Tom ti masabatko ditoy dalan. Agpamarangak a diak nakita. Kunwari, agte-textak tapno madungparko. Anay ko! Sorry, ading. Sabali ngamin ti kitkitaek. Manong Tom? Sika kadi dayta? Ha? Ay, nagtaerka met itan. Dika pay nabigbig. Ha? Asinoka itayen? Dimo ibaga a nagbaliw dagiti matam, ta dinak payen mabigbig. Kitaem ngamin ti kinapintasko a, tapno mabigbigmo no asinoak. Oy, sika met gayam, Mara. Oh, nabayag a dita nagkita a. Mabalin kadi nga inta pay mangan iti maysa a restaurant? Mayat sa ti inaramidko. Sige. Wen, mapanta. Kunak man no addaka idiay abroad. Nabayagkan sa met idiay? Planok ti agsubli. Ngem no mabalin ket saanen a kayat ti anakko ta awan kano ti kaduana idiay balaymi. Naglaka a sulbaran dayta a parikut. Di alaen a kakatulongmo tapno adda kaduana. Nagagetak met. Nasingpetak pay. Katulong? Saan sa met a maibagay kenka ti agbalin a katulong. Ania ti trabahom ita? Aglaklakoak iti maysa a grocery idiay ili. Nabayagakon idiay. No awan ti bossko, siak ti agkahera. Kuarta ngarud ti ar-arikapem a kanayon. Ngem sayang ta kuarta met ti grocery. Saanmo met a kuarta. Wen ngarud, no nalokoak laeng, ay agtakawak a. Ngem diak ar-aramiden. Ta kas nakunakon, nasingpetak. Mara? Mabalin kadi ti sumarungkar iti balayyo? Dayta la gayam. Iti amin a kanito, Manong Tom. Lumanganak ita, ket awan met klasem. Agdalusta, ta umay kano pumasiar ni tatam a Tom ditoy balay. Apay nga umay pumasiar daydiay a lakay ditoy balay, Mami? Bareng maasawanak, ket addanto agpaw-it iti kuartata inton makasubli idiay abroad. Makiasawakayo pay, Mami? Diay ngarud kuartana ti al-almanak. Basta no agpaw-it, adda met bingayko a, Mami. Ania pay ngay no di kasta? Makaadalka no maasawanak. Imbag a no kayatna met a pagadalennak, Mami. Apay koma ngay a saan? Siak ti makaammo. Umay-ayon sa kadatayo ti gundaway a, baket. Nay, ania ti kayatmo a sawen? Imbagak ken ni Mara nga ipamuspusanna ti agpaarem ken ni Tom. Na. Nakitak met a napan ni Tom idiay balay da Mara. Ay, awan lat dika ar-aramiden. Imbag a no ay-ayaten ni Mara ni Tom. Kasano ngay no ti laeng kuartana ti kayatna kenkuana? Urayen a. Bay-am man dayta ayat-ayat dita. Dinaka met mabiag. Ay, madi dayta a kapanunotam, lakay. Ti agasawa, rumbeng nga adda panagayat iti tunggal maysa. No awan ayat iti nagbaetanda, saandanto a naragsak. Oho, naragsak aya ti tao no agkiraus met ti buksitna? Ay, sabali a talagan ti linaon dayta utekmo. Addan nasarakak a kaduamko ditoy balay, anak. Asino, Dad? Nasayaatto ngata kaniak? Ken napudnonto ngata met kadakayo? Panagkunak ket nasayaat, ta kabarangayantayo met. Balasang kadi? Wenno balo met a kas kadakayo? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ta serietayo ita a lawas a napauluan, Supapak ti Dakes a Kababalin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasingpet ni Ana nga anak ni Tom. Idinto ta sadut met ni Lisa nga anak ni Mara. Iti sabali a bangir, nakuna met da Eli ken Ben ken ni Mara nga ipamuspusanna ti agpaarem ken ni Tom tapno mairanudda met iti kuarta ni Tom. Papagayam, denggen ti tuloy ta serietayo ita a lawas a napauluan, Supapak ti Dakes a Kababalin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Asino, Dan? Nasayaatto ngata kaniak? Ken napudnonto ngata met kadakayo? Panagkunak ket nasayaat, ta kabarangayantayo met. Balasang kadi? Wenno, balo met a kas kadakayo? Naganak a balasang. Saansan a nakiasawa manipud intarayan ti nakasikog kenkuana. Asino ti dakdakamatenyo, Dad? Am-ammom siguro ni Nanam a Mara, ania? Ha? Ni Nana Mara? Isu ti napiliyo, Dad? Nasayaat ngata daydiay? Adda kadi nadamagmo a madi nga ugalina? Saanko unay nga am-ammo, Dad. Ngem awan pay met ketdi ti nadamagko a madi nga aramidna. Adda met agad-adal nga anakna idiay pagadalanmi. Masapul a sayaatem ti makilangen iti anak ni Tom tapno awan tubeng iti planok. Sigurado kadi a mairanudak met no kas pangarigan, Mami? Imposible a saan. No la ket paw-itannak iti kuarta, apay ketdin a saanka a mairanud? Sige, agpammarangak a nasayaat iti anak ni Tata Tom. Maysa ket amused daydiay idiay pagadalan. Napintas ngamin daydiay nga ubing. Napili gayam amused. Diyo man ibagbaga a napintas ta masuronak laeng, Mami. Talaga met a napintas daydiay nga ubing. Kayatko nga adda koma mangi-nominate met kaniak a kas muse. Ngem, awan la ketdin. Ay, bulagdan sa met. Bay-amon, no la ket maasawanak ni tatam a Tom, jackpot-tan. Addanto pakairanudanta. Ala, ta saysayaatekto ti makilangen ken ni Ana tapno mabanniitam ti amana. Oh, apay kadi a tumalangkiawka? Asino kadi ti sapsapulem? Sapsapulek man ti agbalin a kabsatko kano. Ania? Agbalin a kabsat? Ania ti kayatmo a sawen? Ilawlawagkonto kenka inton madamdama. Nakitam kadi ni Ana? Diay kadi Ana a muse dagiti red team? Wen ngarud, kayatko a makasarita. Ania koma ti ibagam kenkuana? Ita man pay? Makitam kadi ti nakatakder iti ruangan nga as-asitgan ni Eddie? Umayka! Mapanta idiay ayanna. Darasem! Umayka! Dinak iguyod, ah! Ania aya ti ibagam kenkuana? Saanka latta nga agtagtagari no ania ti aramidek, ha? Dumngeg ken agbuyakanto laeng. Hello, Ana. Kablaawanka. Ta sika met gayam ti muse ti red team. Ha? Mabainak ngarud ta apay a siak ti innalada. Apay koma a mabainka? Pakaidayawam ketdi, a. No mabalin la koma a siak ti muse, ay ket kayatko. Sayang, ta sabali ti team mo. Sika koman ti muse. Blue team kami ngamin. No muse-ak koma iti blue team, ay ket agkalabanta. Ngem, saanka a labanan. Kablaawanka laengen. Agyamanak iti panangkablaawmo kaniak. Sige ha. Panawandaka pay, ta adda papananmi. Kunak man no adda suronmo ken ni Ana, Gapu ta kanayon nga asitgan ni Eddie. Aginsasayaatak pay ita kenkuana, ta inarem ngamin ti amana ni Mami. Ah, isu nga imbagam nga agbalinkayonto a kasla agkabsat. Iti sabali a sarita, stepsisters. Piliaka a talaga. Idi saan pay nga inarem ti amana ni Mamim, kasuronmo. Ita, mapanmo pay kablaawan. Kasdi laeng met a, ammom metten. No agkatuloyanda ken ni Mami, adda pakairanudanmi. Maawatakon ti kayatmo a mapasamak. Saanakon nga agpalawag pay kenka ta maawatamon a kunam. Isu a saanka a masdaaw iti inaramidko. Wenen, Lisa. Maawatak ta agpadata iti burik. Adda kayatmo kenkuana, isu a nasayaatka kenkuana. Immawag metten ti employerko. Kasapulan kano nga agsubliakon idiay abroad inton maikadua a bulan. Adda payen innalana a plane ticketko. Kasta kadi, Dad? Dandanikayo ngaruden mapan. Kasano diay kunayo a kaduak ditoy balay? Mapanko ibaga nga iyapurami ti panagkallaysami tapno adda kaduam a panawak ditoy balay. Adda kadakayo dayta, Dad. Ngem, kiddawek koma a saanen nga agdalan kenkuana ti allowance ko. Mabainakto a dumawat kenkuana iti allowance ko, Dad. Sige, anak. Binulan a paw-itanka iti allowance mo. No panagbabayad ti tuition mo, ibagam kaniak, ta ipaw-itko ti pagtuition mo. Tatang, Nanang, umaykami man. Kaduak ni Tom. Agmanoak, Tatang, Nanang. Kaasiannaka ni Apo Dios, barok. Umaykayo, umurigkayo. Ala, agtugawkayo. Nakaumaykayo met ditoy balay. Adda kadi gagarayo? Kua ngamin, Tatang, immawag ti employerko a kasapulandak kanon idiay. Kiddawek ti pammalubosyo nga agkallaysakami koman ken ni Mara. Ah? Ay, saan a dakami ti tubeng iti planoyo. Ta addaankayo metten iti husto nga edad, barok. No kasta, intay ngarud idiay munisipio inton bigat met laeng. Intayon mangala iti application for marriage. Ay, wen a. Wen, intayo, annakko. Dayta la gayam. Kitaem man nga agpayso ti gasat. Ta iyarapapko nga asawaen ni Tom ti anakta, matungpalen. Ay, sapay la koma ngarud ta naragsakdanto. Awan koma ti tumanor a parikut iti panagassawadanto. Awanto, basta kanayon nga agpaw-it ni Tom ken ni Mara iti kuarta. Ay, sika met ni pawpaw-it. Ti laeng sa met kuarta ti adda dita panunotmo. Dika man ili. No awan ti kuarta a maitedko kenka ket aburidoka met. Ita, ibagam a kuarta laeng ti adda iti panunotko. Ay, no awan man ti kuartak, Ben, diakto pulos mangaramat iti sabali a tao tapno maaddaanak laeng iti kuarta. Naa. Agtrabahoak wenno legal ti kuarta a pagtaudan ti gastosek. Dikan sumanao tapno saan a masukal ti suerte. Iti maangayto a kallaysa, maysaka nga abay. Ngem ti anak kano ni Mara ti maid of honor. Maysaak nga abay, Dad. Kunak no flower girl. Balasangka met ngaminen, anakko. Imbag koma no bassitka pay tapno makuna a flower girl. Agbalinkami nga abay a dua iti anak ni Tita Mara. Manmano a mapasamak nga agbalin nga abay ti stepsisters iti kallaysa dagiti dadakkelda. Ita laeng sa met a mapasamak ditoy ilitayo, Dad. Wen sa. Diak pay met nakapuot iti kastoy a pasamak. Ay, wen gayam. Kinablaawannak met ni Lisa idiay pagadalan. Ta miyusak, Dad. Aha. Sapay la koma, ta nasayaatto ti linnangenyo inton maymaysan a balay ti pagyananyo. Imbitaranka man iti kallaysa da Daddy ken ina ni Lisa? Ha? Kayatmo a sawen, agbalinkayo nga stepsisters ken ni Lisa? Wen, isu ti maid of honor. Idinto ta abayak laeng. Kasano, ket isu ti anak ti bride. Isu nga isu ti maid of honor. Wen a, no koma lalakiak, siak ti best man. Ngem babaiak met. Sikanto la ketdi ti kapipintasan nga abay. Nangruna no nakagawnka. Saan met a. Adu pay met dita ti napinpintas ngem iti siak. Ha? Saan man. Awanto ti makaartap kenka iti kinapintas. Masapul a siakto ti kapintasan nga abay inton madanon ti kallaysayo, Mami. Agpiliakto iti kapintasan a gown nga aramatek. Dimo kunaen nga artapanak a bride. Ngem, tapno dimo met kuna, di sika ti agpili iti kayatmo a kawes. Kakaisuna a maminsan laeng a mapasamak. Nakalalagipto daytoy a pasamak, Mami. Napinpintasto ti badok ngem daydiay nga Ana. Ibalakadko nga inton addakanton iti balayda, saanka koma a maldita idiay, a? Tapno saankami nga agapa iti amana. Sabagay, saanko gayam a mabalin nga iruruman, ta amangan no papanawennata idiay balayda. Dayta ngarud ket, kunada a napalpalek ti dara ngem danum. Isu a dika unay aglablabes. Day, nakaisemka a tumangad-tangad iti bubida. Ay, ania kadi ti mapaspasamak kenka, anakko? Napanunotko a nagasatak pay laeng. Ta uray kaskasano, addan mangikallaysa kaniak, nanang. Saan a kas iti ama ni Lisa a tinarayannak. Ay, dika met ngamin nagan-annad idi, anak. Agad-adalka ngem sabali met ti inubram. Ania ngay ita? Ay, saanka a nakaturpos. Naimbag laengen, ta tinungpalko ti imbaga ni Tatang nga ipamuspusak ti panagkurus ti dalanmi ken ni Tom. Ngem no awan ti ayat iti nagbaetanyo, ay, saankanto a naragsak. Iti apagbiit a panagkaduami, nasursurokon nga inayat, ta nasingpet ken naanus, nanang. Ikagumaak met nga aramiden ti pagrebbengak kas asawana. Wen a, kasta ti kasayaatan nga aramidem, anakko. Supapakam iti nasayaat ti kinasayaatna. Sika met gayam dayta masabatko, Eddie. Adda man damagek. Ha? Ania kadi ti damagem? Inimbitarandaka kadi met iti kallaysa ti ina ni Lisa ken ama ni Ana? Wen, imbaga kaniak ni Ana. Imbaga met kaniak ni Lisa. Nagpintasto siguro ni Lisa, ta maid of honor ti inana. Uray ni Ana, sigurado a napintasto met. Agkuyogtanto a mapan idiay balayda no malpas ti kallaysa. Pasensiakan, ngem imbaga met ni Ana a kaduak kano met. Ha? Kasta kadi? Imbaga met ketdi ni Lisa nga agkakaduakami. Met la gayam, mabalin met nga agkukuyogtayo amin a mapan idiay balayda. Kapilitan nga immannugotta nga idiay balay da Tom ti pakaangayan ti resepsion, ta nalawa ti arubayan ti balayna. Wen, nalawlawa idiay. Simentado pay amin a paset ti arubayanda. Idinto ta ditoy balay, nagilet la ngaruden, pitak pay. Maymayat met ketdi idiay a, ta adu met ti tangdananna a mangisagana kadagiti amin a masapsapul idiay. Awanen ti makunak. Suerte ti anakta ken ni Tom. Imbag la ketdin a. Ta idi nakasaritak ti anakta, ket ay-ayatenna kano metten ni Tom. Isu a saanak a nagkammali a nangdurog iti anakta a makiasawa ken ni Tom. Mapantan idiay simbaan, anak. Amangan no umunan da Titam Amara idiay. Wen, Dad, nakasaganaakon. Intayo ngaruden. Sige, mapantan idiay ti lugan. Kunak no mabayagka pay nga agpa-make-up. Mabiit laeng ti ag-make-up, Dad. Madi met no nalabes. Uray saanen nga ag-make-up ti anakko, ta napintas met. Ni Dad met, imbagkatnan ti bukodna a tugaw. Uray ta pudno met. Saanak met nga agul-ulbod. Wen man laengen, uray ta awan met dumdumngeg. Lisa, dika kadi pay nalpas dita? Nagbayagkan ngay? Ay, diak magustuan ti style ti buokko itay, Mami. Isu a pinabaliwak. Inta koman, itay pay nga adda ti inabangan ni Tom a paglugananta. Agurayda bassiten a, Mami. Ipaayosko pay ti buokko. Apay ngamin a pinabaliwam pay laeng? Mayat met itayen a. Kayatko diay kasla sabong ti aramidenda iti buokko. Kababain no mabayag nga aguray diay padi. Agurayda a, ta duata met nga starring idiay. Bride ken maid of honor, kunam man. Apay ngay, awan pay ti bride ken maid of honor? Wen ngarud, Eddie. Adda ti padin, itay pay. Ah, kitaem ti sumungad. Pinsa met lugan dagiti bride ken maid of honor. Wen sa, adda ngamin arkosna a sabong idiay sango ti lugan. Ah, isuda nga agpayso. Rummuardan. Ha? Ania ngay ti itsura diay maid of honor? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ta serietayo ita a lawas a napauluan, Supapak ti Dakes a Kababalin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu iti panangsugsog da Eli ken Ben ken ni Mara, nagballigi ngarud ni Mara a nangipamuspusan iti panagkuros ti dalanda ken ni Tom. Ket iti agangay, inarem ni Tom ni Mara ket idi nadanon ti kallaysada, maysa ni Ana kadagiti abay. Idinto ta ni Lisa ti maid of honor. Iti simbaan a pakaangayan ti kallaysa, madanagan dagiti adda idiay ta awan pay laeng ti bride. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Supapak ti Dakes a Kababalin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kitaem ti sumungad. Pinsa met lugan dagiti bride ken maid of honor daydiay. Wen sa, adda ngamin arkosna a sabong diay sango ti lugan. Rummuardan. Ano? Ania ngay ti itsura diay maid of honor? Kunam met la no alien. Asino ti nang-make-up ken nangayos iti buokna? Apay a kasdiay? Agsursuron sa met a mangkopyor iti buok. Apay a kasdiay ti inaramidna? Ania kadi ti katkatawaanyo? Ha? Kua, kitaem ti gayyemmo a sumungad. Apay a kasdiay ti itsurana? Anian ti kasdiay a namay-anna? Ha? Isun ti pagkakatawaan dagiti tattao. Apay nga agkakatawa ti tattao? Ania kadi ti inaramidmo dita buokmo? Diak magustuan ti inaramid ti nangkopyor. Isu a pinabaliwak. Idi madin, ipabaliwko manen. Ad-adda met a maladawkami. Isu a kastan ti nagbanaganna. Saanen a maitarimaan. Adu unayen ti hairspray na, isu a kasta. Maladawak met unay no gulgulak pay. Ad-adda met la ngarud a madi ti nagbanaganna. Kasla nga saanmo a baligsen. Ta maas-asarak. Saanko ngamin a magustuan ti immuna nga inaramidda. Pinabaliwam, ngem ad-addan nga atrasado la ket ngarud. Isu a kastan ti nagbanaganna. Masuronaka talaga. Nagalas, ta kaslaak mangmangkik. Ni, agliniadan idiay tengnga para iti wedding entourage. Inka metten idiay tengnga. Saan a bale a ta maudikami met ken ni Mami. Dakami ti starring a magna a mapan idiay altar. Kablaawandakayo, annakko. Agyamankami unay, Tatang. Kablaawankayo, ubbing. Sapay koma ta mataginayon ti kinaragsakyo. Agyamankami kadakayo amin a dimmaray iti kallaysami. Iyawismi ti ipapantayo amin idiay balay. Sige, kakadua. Intayo amin iti pakaangayan ti resepsion. Intayon, kakabsat! Maawiskayo amin! Kitaem kadi da Eddie ken Ana. Naglaingda nga agsala. Ken bagayda a nagpartner nga agsala. Ha? Naglaingda nga agsala iti rock. Isuda man la ti nakitamon. Nalalaingak pay a. Inton sumaruno, mapanta met agsala iti rock. Artapak dayta nga Ana. Ngem dimo pay sinukatan dayta high heels mo. Nagngato pay met ngarud. Ania koma no nangato? Maipakita a nalaingak nga agsala. Ta kabaelak nga isala ti high heels ko. Sabali manen ti sonata. Kabaelam kadi pay? Oh, mapanen da Lisa ken Pay idiay salonan. Buyaenta laeng ida. Duada laeng met nga agsala. Apay ngata a pinalakpakandata idi nalpasta a nagsala iti rock? Gapu siguro ta duata a nangirugi iti sala. Ikkanta met ida iti gundaway nga agsala met iti rock. Wen a, ngem di met sinukatan ni Lisa ti heels na. Sa pay nagngato. Kabaelanna met siguro a. Dina aramiden no dina kabaelan. Ne, ne, ne! Ay, sus! Ay, sus! Nalugos ni Lisa ket napatugaw. Naisaltek ti patongna iti semento. Apay ngamin a nagsalaka a dimo sinukatan ti high heels mo? Naisaltekka la ket ngaruden. Dinakon babalawen, Mami. Tulongannak ta nagsakit. Nablesa met ti patongko. Nagsakit. Ala, kumpetka kaniak. Ay, dikanto la agan-annad met. Madama ti ragragsak, sabalin ti napasamak. Malas kadagiti amin a malas. Apay a siak pay ti nakapasamakan ti kastoy? Espesyal nga aldaw, naligosak ketdi. Diak san makapagna. Bay-am ta kaduaannaka ni Lola, ta mapankayo iti mangilot. Alangan met a panawak dagiti adu a sangaili. Dakayon ken ni Lolam ti mapan agpailot. Peste ketdi ti kastoy! Malas! Kumusta ni Lisa? Ania ngatan ti napasamak kenkuana? Impan ni Nanang idiay balay, ta paayabanna ti mangilot. Bareng maala laeng iti ilot ti nasakit a patongna. No madi latta, ipantayo iti doktor tapno ma-X-ray, ket makita no adda fracture ti tulangna. Ay, dinto la nagan-annad ngaminen. Ita pay ta madama ti selebrasion ti kasarta. Ala, inton bigat met laeng, ipanmo iti doktor tapno masigurado. Agyamanak unay kenka, Tom. Mariknak ti panangipategmo kaniak. Ta pati anakko ket kaasiam iti napasamak kenkuana. Ay-ayatenka unay, Tom. Ar-aramidek dagitoy ta ay-ayatenka unay, Mara. Uray dimo baliksen, mariknak dayta a panagayat. Ti pudno a panagayat ket marikna babaen iti tigtignay. Uray mamin-adu a baliksen dayta nga ayat no dimo met iparikna iti aramid, ulbod dayta nga ayat. Ania ngamin ti inar-aramidmo? Ammom a naka-high heels ka, inka ket nagsalan. Kinnika a kinni idiay. Ay, didak man babalawen, ta nasakit la ngaruden. Kasano no nables ti tulang dayta patongmo, ket agbalinka napilay? Saan a mabalin a mables ti patongko. Adu pay ti ambisionko. Kayatko nga artapan daydiay nga Ana. Apay a dika nagan-annad? Dimo kadi nadlaw a kinatkatawaandaka dagiti tattao idi naisaltekka? Nangngegko, isu a masuronak, Lolo. Kayatko nga ipakita a nalaingak met nga agsala, ngem kasdiay metten ti napasamak. Nalaing met nga agsala diay anak ni Tom. Uray kadi dakayo, ket raamenyo met ti kinalaing daydiay nga Ana. Nalalaingak met a! Napiskelan ken adda la naipit nga urat dita patongmo. Inton maminsan, agan-annadka ngamin. Ay, nakagin-awaak idi nailotak, Lola. Naimbag laengen a, ta nalaing a mangilot ti naayabak. Ay, sayang ta saanak a nag-enjoy iti kallaysa ni Mami. Kinatawaandak idiay simbaan gapu iti itsurak. Ita, naligusak pay idiay ti resepsion. Awan ti akimbasol kadagiti napasamak. Isu a saanka koman nga agpabasol. Kayatyo a sawen, basolko, Lola? Mabalin met a maliklikan dagiti saan a nasayaat a mapasamak, apok. No kayat a naannayas ti pasamak. Liklikan ti agaramid iti banag a nalaokan iti apal wenno madi a panggep. Kumustakan, Lisa? Awan kadi ti nadangran kenka? Awan ti nadangran kaniak. Ta awanen ti sakitna idi nailutak. Ngem, kasla mangmangngegko ti panangkatkatawa dagiti tattao kaniak iti simbaan ken ti pannakailigosko. Ania ngamin aya ti naknakanmo? Ay, saka met. No umaynak met la katawaan, agawidka laengen. Sika met. Saan met a sika ti kinatawaak, no di ket dagiti pasamak. Kasla siak met laeng ti kinatawaam, ta siak ti nakapasamakan ti kinatawaam. Lisa, dikan agpauyo. Uy, siak pay laeng toy nasinged a gayyemmo, ania? Basolko kadi no nakakatkatawa ti nakitak? Mapanak biit idiay balay, ta innak kitaen no kumusta ni Lisa. Kaduaanka a mapan idiay balayyo. Ayabanta met ditoy balay no kayatna ti agyan ditoy. Ha? Agyan met ditoy ti anakko? Alangan met nga agsinakayo iti balay a pagyanan nga agina gapu kaniak. Saanen a nasayaat ti kasta. Ay na, agyamanak unay kenka, Tom. Sikan ti kasayaatan a naam-ammok. Apay, saan kadi a nasayaat ti ama ni Lisa? Saan. Linokonak ngarud. Takrot a mangaramid iti pagrebbenganna kas ama ti putotna. Naimbag man, ta nakaumaykayo ditoy balay. Mara, Tom. Umaymi kitaen ni Lisa, Nanang. Ayanna kadi? Kalpasan a nailot, mayat kanon ti patongna. Agsarsaritada met itay iti gayyemna a ni Fe. Ngem, diak metten ammo no ayanda. Kayatyo a sawen? Saan a nadangran ti patongna, Nanang? Saan kano, kuna ti mangilot. Adda la kano naipit nga urat ken napiskelan gapu iti pannakailigosna. Agyamanak. Kunak la ketdi no nables ti patong ti anakko. Ay, uray dakami ken ni tatangyo. Kasta met ti ipagarupmi. Kunami no nadangran ti tulangna. Ngem imbag laengen ta saan. Ay, awan lat dina ngamin ar-aramiden. Nakapasiarkayo met, ubbing. Kunak no kunkuna laeng ti ubing nga nasabatko nga adda kano tao ditoy balay. Tatang, naggapuanyo kadi? Dita man ti arsina. Umut-utangak iti basi ngem didak ketdin pinautangan. Kayatyo ti basi? Adda arak nga awitko ditoy no kayatyo. Ay, nagsayaaten nga ibarok no adda arak nga awitmo. Ket no agas ti bambannog dayta, no makainumakon, maimasko ti mangan ken mayat ti turogko. Husto ngarud ta intugotankayo, Tatang. Nabati pay la daytoy idi kasarmi ken ni Mara. Ay, no nabati a ket tay kunada ngarud nga ared-ed. Ngem naimas latta barok. No adda pay nabati idiay, itedmon kaniak. Addakayo gayam ditoy balay da Lolo, Mami, Tito? Saanmo kadi a kayat ti umay idiay balay? Imbag la nga adda met balasang a kadua ni Ana idiay. Ha? Kayatyo nga umayak idiay balayyo, Tito? Apay, dimo kayat a kabalay ni Mamim idiay? Kayatko a, Tito. Ngem, kunak a no ditoyak pay balay da Lolo ken Lola. Madi a no agsinakayo iti balay. Imbilangka metten kas anakko, iha. Agyamanak unay kadakayo, Tito. Saan a nagkamali ni Mami a nangayat kadakayo. Nakapanawdan. Ay, dika la agbain. Impadlawmo la unay a mammartekka. Dawatem pay laeng ti nabati nga arak idiay balayda. Arak laeng dayta, uy. Agyaman ketdi a ni Tom, ta no saanko a sinugsogan ni Mara nga agpaarem kenkuana, amangan no awan pay asawana nga agingga ita. Ania? Ta sika pay ti napannakkel. Ay, kayatmo ketdi a nga adda agpasukmon kenka iti arak. Dika ket agyaman, ta saan a sika ti paggatangek iti arak. Ay, maysaka kadagiti agrekreklamo idi ngimmina ti gasolina. Ngem idi ngimmina ti arak, Awan met agreklamo. Wen a, ta ti arak, tao ti uminum. Ti gasolina ket saan nga inumen ti tao. Diak man ammo kenka a laklakayan. Dua pay ti bakante a kuarto, balasangko. Agpilika no ania ti kayatmo kadagiti dua. Uray ania kadagiti dua, Tito. Kayatko latta. Welcome ditoy balaytayo. Manang, kunakon a ta in-inaunaka met ngem siak. Ha? Tinaganko lattan ti yawagmo kaniak. Kasla saanak a naruam nga adda mangawag kaniak iti manang. Okay, no dayta ti kayatmo, awaganka lattan iti naganmo. Kumusta ti patongmo? Medyo nasakit pay. Isu a saanak pay unay a makatrabaho iti uneg ti balay. Kasta kadi? Bay-am, siak pay laeng ti agtrabaho ditoy balay. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ta serietayo ita a lawas a napauluan, Supapak ti Dakes a Kababalin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kalpasan ti selebrasion ti kallaysa da Tom ken Mara, sinurotda ni Lisa ket inyawidda iti balay ni Tom. Siaayat met ni Ana a nangpasangbay kenkuana. Papagayam, denggen ti tuloy ta serietayo ita a lawas a napauluan, Supapak ti Dakes a Kababalin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Okay. No dayta ti kayatmo, awaganka lattan iti naganmo. Kumusta ti patongmo? Medyo nasakit pay. Isu a saanak pay unay a makatrabaho iti uneg ti balay. Kasta kadi? Bay-am, ta siak pay laeng ti agtrabaho ditoy balay. Adda pambarko tapno saanak nga agtrabaho. Isun ti makaammo nga agtrabaho. Sige, kaduaanka a mangipan iti gamitmo iti napilim a kuarto. Agyamanak, Ana. Nadalus toy balayda, ket awan met katulongda. Isu ngata ti agdaldalus? Kumustaka ngay iti kabarbaro a pagtaengam? Mayat! Impambarko a nasakit ti patongko. Isu a doniaak idiay. Ni Ana ti agluto ken agdalus. Aglaba pay. Nasingpet ngarud no kasta. Ay, kaano ngay a pumanaw ti amana? Saanko pay nga ammo. Alangan a dayta ket ti innak damdamagen. Ay, sigurado nga adu a kanayonto ti kuartam no mapanen idiay abroad ti kabarbaro nga imbilangmo a daddy. Mabalinkonto ti kanayon a dumawat ken ni Mami iti kuarta. Dandanin madanon ti papanko idiay abroad. Sapay koma ta agkakatunosankayo nga agbati ditoy balay. Saankonto a baybay-an dagiti annakta, Tom. Aglakoka kadi pay iti grocery nga ayan ti trabahom? Saan koman. Paw-itanka met iti kuarta nga aramatenyo ditoy balay. Saan ngata nga ad-adda a matuokanak no agmaymaysaak ditoy balay no awanka? Agadal met dagiti ubbing. Adda kenka dayta. Ngem asino ngay ti agdalus ken agasikaso ditoy balay no agtrabahoka pay? Kitaek no kabaelak nga isamira ti trabaho ditoy balay ken aglako idiay grocery. Nasaysayaat met laeng no agtagibalayka laengen tapno saanka a marigatan. No ngamin agtrabahoka, masapul a masapaka a sumrek ken maladawka pay nga agawid iti malem. Wen aya, sumrekka kadi pay iti pagtrabtrabahoam ket adda metten ti asawam idiay abroad? Saanen, Tatang. Dayta met ti kayatna. Saan kadi a mayat ti panangsugsugko kenka a makiasawa ken ni Tom? Wen, Tatang. Idi damo, kuartana laeng ti kayatko. Ngem gapu ta mariknak ti panagayat ken dungona kaniak, inayatko metten, Tatang. Immepekto ngarud kenka a, tay kunada a masursuroka no ti ayat. Napaneknekak dayta, Tatang. Ngem, uray kasano met ti panagayatmo iti maysa a tao, guraem no saan a nasayaat kenka. Kas koma iti ama ni Lisa. Kayatmo a sawen, tay sinangsangitam idi no dimo makita ket kaguram ita? Pudno dayta, Tatang. Manloloko daydiay a tao. Lisa, sadino kadi ti pagadalam inton makaturpostayon iti senior high? Maymaysanto nga unibersidad ti pagadalanta idiay kabisera. Saantayon a mapan idiay siudad, ta adayo. Ni ngata met Ana? Ubing sa ni Ana, ngem agpapadatayo nga agturpos. Sabali la ti seksionna. Nagulitak ngamin iti grade 1, ta nalampayak kano idi. Agpadata gayam a nalampay idi ubingta. Isu a medyo naladawak met a nagiskuela. Siguro, nasapa a nagiskuela ni Ana. Isu nga ubingngem kadata nga agturpos. Kasta ngata? Nasapa ngata a nagadal? Dimo kadi nakita ti pannakayanakna? Idiay pinapirmaan ti kaadalantayo a pakalaglagipanna kano kadatayo amin. Ubing ni Ana ngem datayo nga agkakaadalan. Nakitak. Isu ti nakaammoak nga ub-ubing gayam ngem iti siak. Manloloko ka pala dahil ako'y pinalitan. Ay, apo, ah. Hey! Unayen dayta nga itsuram, lakay. Agdiwer-diwerka a magmagna. Ay, nagalas a kitaen. Apay koma naalas a kitaen? Madama ti salak, saan ket a diwer-diwer nga ibagbagam. Ay, inggarawmo manen ti kinaartekmo. Oh? Nangalaam manen iti inggatangmo iti arak. Aya? Dayta ti pakakitaam iti laingko. Imminumak iti arak a diak naggastos. Intangatko lattan ti arak a nagyan iti bote. Nalpas. Asino aya ti akimbalay iti inka nangalaan iti intangadmo a bote ti arak? Ay, kasano ngay no sabidong ti linaon ti bote? Dika pay ket naustelen a di naoras. Apay kapoy ta sabidong ti inumak? Kakaisuna, naimas pay laeng ti arak. Uminumak idin iti sabidong. Ala, inka ket iturogen tapno mausawanka. Saanka a pumanasiar nga agdiwer-diwer a magna, ta amangan no madalapusnaka ti aglabas a lugan. Pati detto pay dagita aglabas a lugan. Ay, apo, nabartekka a talagan, Ben. Ay, mapatidmo aya ti landong. Naggapgapuam kadi? Apay a naladawka manen a simmangpet? Itay pay nga adda ni Ana. Nakaluto payen. Nasayaat no nakaluton ta mabisinakon, Mami. Napankami nagpasiar ken ni Fe. Dika kadi mabain ken ni Ana? Isu ti ad-adu nga agtrabtrabaho, idinto ta dimo pay tulongan. Adda kayo met, Mami. Kakaisuna nga adda dita ti sidadaan nga agtrabaho. Kababain kadagiti kabagianda no ni Ana laeng ti makitkitada nga agtrabtrabaho. Sika, nakasadsadutka. Ania ngay no masadutak met ngarud, Mami? Isu ti agtrabaho, ta isu ti magaget. Hello, Dad. Imbag ta immawagkayo. Ur-urayek ti awagyo. Kumustakayon ita, anak? Nasingpet met la kadi ni titam a Mara kenka? Wen met, Dad. Simrekkami gayamen iti kolehio. Nasayaat unay, iha. Saanka kadi met la a marigatan? Saan met, Dad. Kumustakayo met dita? Nasayaatak ditoy, anak. Nagpaw-itak manen iti kuartam. Adda met impaw-itko a kuarta ni titam a Mara. Agyamanak unay, Dad. Diay saanko a magasto nga ipaw-ityo. Urnongek, tapno addanto kautek, inton adda pagkasapulak. Saanmo met nga imutan ta bagim a, anak. Oh, agadalka a nalaing wen? Saanko met a baybay-an ti bagik, Dad. Narawetakto pay. Ngem diak kayat ti agbalin a dabiana. Alwadam a kanayon ti salun-atmo, iha. O, sige, ta adda aramidenmi. Bye. Love you, Dad. Bye. Marigatanak iti ipapaaramid ti profesortayo idiay pagadalan. Makapasadut! Kunak no siak laeng ti masadut ken marigatan. Pati gayam sika. Wen a. Lisa, intan sa laengen agpasiar. Diak ngamin ammo diay imbaga ni Sir nga aramidentayo. Amangan no agunget. O sige, intan. Agkopiatanto kadagiti kaadalanta no masangota. Nagrigat met ngamin. Diak pay ket maaw-awatan diay dadduma a subjects tayo. Agpadatan a no kasta. Makapasadut ngarud. Parparigatenta laeng ti bagbagita. Inta ketdi ag-enjoy! Mara, ania diay nadamagko a sumanursor kano ni Lisa? Nakitada kano idiay parke nga uray oras ti klase. Pudno kadi dayta, Nanang? Asino ti nakaibaga kadakayo? Diay kabarangayantayo nga agisursursor iti kinirog a mani idiay parke, idiay kabisera. Kasta kadi? Bay-anyo, kasaok ni Lisa inton sumangpet. Ay, imbag la ketdi a, ta saan nga agkaskasera idiay. Kasanon ngay no agkaskasera? Ay, saanmo a mabantayan no mapan agsursor nga uray iti rabii. Adu ngamin nga agpayso ti pagliwliwaan idiay kabisera no iti rabii. Wen a. Ay, imbag ket diay siumanmo a, ta nasingpet. Dimo kadi makitkita ni Lisa idiay pagadalanyo, Ana? Sabali ngamin nga departamento ti ayanda. Sabali met kaniak, tita. Kasta kadi. Kunak no makitkitam no kasdiay nga awan klasem. No awan klasek, mapanak ngamin idiay library, tita. Apay kadi? Diay ngay agnagan iti fe. Makitkitam kadi met? Saan met, tita. Kanayondan sa met nga agkuykuyog a dua. Sabali ngamin ti kursok. Idinto ta maymaysa ti kursoda a dua. Ay, sapay pasaray maladaw nga agawid ti loko nga ubing. Makitkitam kadi da Lisa ken Fe ditoy pagadalantayo? Sabali met a pasdek ti ayan ti departamentoda. Ta sabali met kadata. Apay kadi? Damdamagen ngamin ni Tita Mara no makitkitak kano. No magnakami kadagiti kaadalantayo iti parke, ket makitak met ida ken ni Fe idiay. Ha? Apay nga idiay parke? Dandaninto pay awan orasko a mapan idiay parke ta adu ti homeworks. Diak man ammo kadakuada. Namin-ano a nakitami ida idiay. Sayang ti pinagbayadda no dina igaed ti agadal. Diay la agpaspasiar ti in-intunarenda. Ne, sika met dayta, Eddie. Immayka met ditoy parke? Nairana laeng a nagnaak ditoy. Agawidak ngaminen. Naggapuak idiay pagadalan. Kanayonkayon sa met ditoy. Eh, saan met a? Nairana laeng met. Kaduam kadi ni Lisa? Apay a diak makita? Saanmon a sapulen ni Lisa. Addaak la ngaruden ditoy. Agsarsaritata pay. Sika met, Eddie. Immayka met ditoy parke. Nairana laeng a limmabasak ditoy. Naggapuak idiay pagadalan. No kasta, saanka pay ngarud nga agawid, ta agpasiartayo pay. Ladingitek, ngem adda nasisita nga aramidek. Agawidak pay. O sige, panawankayon. Tay bingayko ngay, anakko, iyawatmon a ta adda pangaramatak. Bingay iti ania, Tatang? Diak maawatan ti ibagbagayo. Ammok a napanka nag-withdraw iti impaw-it ti asawam? Saanyo nga ibagbaga dayta bingay. Nagmadi a denggen. Ikkankayo, ngem saan a bingay, no di ket parabur a naggapu ken ni Tom. Isu met la nga isu. Bingay ken parabur, pareho. Imbag la ketdin ta napanunotka nga impaasawa ken ni Tom. Diyo man sangkasao dayta, Tatang. Diak kayat a lokuen ni Tom, ta nasingpet kaniak. Saan a kas iti ama ni Lisa. Ammok ngamin ti mangkilatis iti tao. Isu a saanak a nagkammali. Saan kadi? Pimmanawen ni Eddie. Ay, kunak no kaduata nga agpasiar ditoy parke. Pimmanaw met diay loko. Itay addaka pay la idiay CR, kunak nga agsarsaritakami. Husto met nga immayka. Nagtaer la ketdin daydiay nga Eddie. Nagasat la ketdi ti makatuloyanna. Siak koma ti kagasatna. Uray mapukawko ti amin, basta matagikuak daydiay a nataer. Kayatmo a sawen, uray mapukawnak, no la ket matagikuam daydiay nga Eddie? Masiguradok a kastaka met. Dika makalibak. Ta idi pay laeng a pagpampantasiaam ni Eddie. Saan kadi? Nasayaat a simmangpetkan, sika, Lisa. Yegyo ketdin ti bingayko, Mami. Ammok a napankayo nangiruar iti kuarta. Apay nga agpadakayo ken ni Lolom nga ibagayo nga adda bingayyo? Nagbannogan ni Tom daydiay. Saan ket a tapno pagbibingayantayo. Dimo kunaen a bukodam, Mami. Diak kayat ti tunada ti saom, sika, Lisa. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ta serietayo ita a lawas a napauluan, Supapak ti Dakes a Kababalin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu iti kinasingpet ni Tom, nasursuro ni Mara nga inayat daytoy. Iti met pagadalan a sinerkan da Lisa ken Fe, masadut dagitoy nga agadal, ket iti parke ti ayuyangda. Idinto ta napasnek met da Eddie ken Ana iti panagadalda. Iti maysa nga aldaw, nagpaw-it manen ni Tom ken ni Mara iti kuarta. Papagayam, denggen ti tuloy ta serietayo ita a lawas a napauluan, Supapak ti Dakes a Kababalin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay nga agpadakayo ken ni Lolom nga ibagayo nga adda bingayyo? Nagbannogan ni Tom daydiay. Saan ket a pagbibingayantayo. Dimo kunaen a bukodam, Mami. Diak kayat ti tunada ti saom, sika, Lisa. Ken agurayka, adda nakaibaga a kanayondaka kano a makita idiay parke. Dika kadi agad-adal? Nakaibaga met iti dayta kadakayo? Adda nakaibaga kaniak. Ken saan a gapu ta naanus ni Tom ket gundawayam metten ti kinasingpetna. Dakayo met ti pagdawdawatak a, saan nga isu. Saan nga agipawpaw-it iti kuarta tapno adda pagbulakbolmo. Pagadalmo ti dadduma. Ket naka-enrollak met. Ket saan a gapu ta naka-enrollka ket huston. Ipasnekmo met a ti agadal tapno makapasaka. Kanayonko a makita da Lisa ken Fe iti park. Saanda ngatan nga agad-adal? Adda nakaidanon ken ni Tita Mara a kanayonda kano iti park. Diak ammo no sumsumrekda wenno saan. Kasano a makaripasoda no idiay met parke a kanayon ti ayanda? Masapul a mapalagipanda tapno saan a sayang ti aldaw nga aglabas. Idanonmo kadi ken ni Tita Mara ti amin? Kasano ngata? No saanko nga idanon, kasano a mapalagipan iti madi nga aramidna? Ket ania ngarud ita ti aramidem? Diak ngarud ammo. Idanonko ngata wenno saan? Adda kadi kayatmo nga ibaga, Ana? Itay pay a nadlawko a kasla maikulkulengka. Kua ngamin, Tita. Saanko a kayat a padaksen ni Lisa. Ngem, kayatko a mapankayo idiay parke, ta kitaenyo no pudno ti naidanon kaniak. Ania ti naidanon kenka, anak? Kanayonda kano idiay, Tita. Sayang la ngamin ti panagadalna, no pudno man ti indanonda kaniak. Bay-am, ta mapanakto man nga agpayso iti daydiay a parke. Sapay la koma ta saan nga agpayso, Tita. Ay, ammom, saan laeng a sika ti nakaibaga, anak. Adda pay sabali a nangidanon kaniak. Indanonmo kadi ken ni Tita Mara ti aramid da Lisa? Diak metten nalapdan, Eddie. Naibagak metten. Maymayat no idanonmo, tapno agbaliw, ket ipasnekdan ti panagadalda. No ngay ngata maammoanna a siak ti nangidanon ket kaguranak? Ngem no baybay-an iti madi nga aramidna, ad-adda nga awan ti nasayaat a masakbayanna. Wen met ketdi a. Saan a panangpadakes kenkuana, no di ket tulongan tapno malawlawagan ti nakullaapan a panunotna. Wen a. Ana, adda koma kiddawek kenka no mabalin. Ania kadi dayta? Mabalin kadi a pagbalinenta ti tunggal maysa nga inspirasionta iti panagadalta? Inspirasion, kunam? Mayatak iti dayta a kapanunotam. Basta agtinnulongta. No adda narigat kadagiti subjects ta. Na, ay kunak no saan a sika itayen, Mara. Ita laeng a makitak dayta a kawesmo. Dika pay nabigbig. Mapanak ngamin ita idiay parke, Nanang. Talaga nga inggagarak daytoy a kawesko. Ay, tapno dinaka mabigbig ni Lisa no adayoka pay laeng. Alay, inka kitaen no pudno ti naidanon kadata. Kasano ngata no pudno, Nanang? Ania ngay ti aramidek? Ay, saanmo nga ikkan iti kuartana tapno awan pagbulakbolna. Wen sa nga agpayso. No awan kuartana, awan pagbulakbolna. Agpada kadi ti it-itedmo kadakuada ken ni Ana? Ni Ana ket pawpaw-itan ti amana, Nanang. Saan a dumawdawat kaniak. Nadlawmo kadi a kanayon nga agkuykuyog da Eddie ken Ana? Wen ngarud, isu nga agimonak. No ngata siak ti kakuyogna, agimonka ngata met? Uray asino ti kakuyogna, talaga nga agimonak. Ay, nagsuerte ketdin daydiay nga Ana no isu ti makatagikua ken ni Eddie. Masapul a saan nga agballigi. Ania ngay ti aramidenta? Yawagko man ketdi ken ni Tito Tom. Ibagak a makiboy-boyfriend laeng ti ar-aramiden ti anakna. Mayat sa nga agpayso tapno dinan ipaw-itan iti allowance na. Ininsa met, Mara, diay limmabas itay ditoy. Wen, lakay. Mapannak kitaen no adda manen ni Lisa idiay parke. Apay koma no adda idiay? Mapan kadi met agpasiar ni Mara idiay parke? Ay, saanka met a nabartek ti kunak. Ngem apay a dika makaamiris? Agad-adal ni Lisa. Ngem kanayonda a makita idiay parke. Sadino kano a parke? Amangan met no parke ti pagadalanda. Ay, unayen. Malagipko ket ngarud idi ubbingtayo. Imbes nga inka agiskuela, mapanka idiay kabayyabasan. Idiaymon agingga iti panagaawid. Just kay. Wen a ta, idiay classroom ket awan bayabas. Sinalbagka a laklakayan. No dinak koma innala iti kunada a santong paspasan, adayo koma a nagasawata. Dandanin ti eksamentayo. Ngem diak pay naipasa dagiti imbaga ni Sir a project tayo. Nagpadaantan a. Late kanon. Nagrigat met ngamin ti ipapaaramidda. Wen ngarud. Itayak pay ditoy likudanyo. Nangngegko ti saritaanyo a dua. Ha? Mami, ay, addaka dita? Apay nga addakayo ditoy parke? Saan kadi a rumbeng nga idiay pagadalan ti ayanyo? Ken ania diay kunayo a diyo pay naisubmit? Kua, diay report mi, Mami. Saanko nga ammo ti aramidek idiay. No saanmo nga ammo, apay a dika nagpaisuro? Addaka ketdin ditoy park? Ala, agawidtan. Darasem! Maikkan! Dinak iguyod, Mami. Dinak iguyod. Ammok ti kinalaingmo nga agpambar. Idiay ta balay nga agsarita. Ita ta addatan ditoy balay, agpalawagka man no apay a kanayondaka a makita idiay parke. Saanka kadi nga agad-adal? Ay, nagrigat met ngamin dagiti ipapaaramidda, Mami. Diak masurotan. Matulongandaka aya dagiti aglabas a makitam idiay parke? Inka gumaam latta koma a nga inaramid. Makapaistres met ngamin. Isu a mapankami ken ni Fe idiay parke nga agpalabas iti oras. Ania ngay ti isuratmo iti test papermo inton eksamenyo? Idrawingmo dagiti makitkitam idiay parke? Sorry, Mami. No madanon ti semestral break ket dika makapasa, diak ammon a sawen. Hello, Dad. Imbag ta nakaawagka manen. Madama ti ripasok ta dandani ti eksamenmi. Domingo ita. Dika kadi rummuar? Nakimisaakon itay bigat, Dad. Ag-reviewak nga agmalmalem ita, ta inton Lunes ti testmi. Lalaingem ngarud, anak, ha? Sapay koma ta nangatonto ti maalam iti testyo. Ikagumaak, Dad. Sayang ngamin ti panagbayadko no saan a nangato ti maalak. Paw-itankayto manen iti kuartayo, anakko. Adda pay met kuartak, Dad. Indulinko ngamin ti sobra ti impaw-ityo. Sige ngaruden, anak. Agtrabahokamin. Bye-bye. Bye, Dad. Ingat. Daytoy kadi ti allowance ko, Mami? Pagpletem laeng met. Amangan no aramatemto manen a mapan agbulakbol no nayonak pay dayta. Ania ngay ti kanek idiay pagadalan? Apay a dimo tuladen ni Ana nga agbalbalon? Agbalonka met a ta adda met makan ditoy. Diay la mangkarga iti pagbalonam ti aramidem. Nakaluton ni Ana. Ania met ti kastoyen? Adda ket pagbalonan iti bagkon. Sa pay dumayamudomka. Sursuruem ti agbalon a kunak manen. Agbalonto pay ni Ana. Sika ketdin ti saan. Ngem sa met Mamim ti nangidanon ken ni Mami a kanayonta idiay parke. Masuronak pay ketdin a. Ta nagbassit ti intedna a kuarta. Uray siak ngarud. Imbagada ketdin nga agbalonak. Ket tuyo laeng met ti sendami itay bigat. Ha? Dayta ket mangan iti balon ditoy pagadalanan. Imbes nga idiay kantin koma ti pangananta. Masuronak a talaga. Pagpletek laeng ti intedda. Kasta met ni Mami, pagpletek laeng met ti intedna. Ay, Lisa, adu kadi ti nasungbatam iti test tayo? Saan ngarud. Adu ti blanko iti test papers ko. Ay, agpadatan a. Blanko ti bulsata. Awan kuartata. Blanko pay ti test papers ta, ta awan naisuratta. Madama ti day-engna nga aglutluto. Madlaw a naragsak ti loka. Ania kadi ti ilutlutom, anak? Aglutlutoak man iti bullalo, tita. Kasta kadi. Mala. Naragsakta ketdin nga agsarsarita. Idinto, ta pinagung-ungtannak ni Mami, idi nakitanak idiay parke. Suronkon, masapul a mabalesko dayta nga Ana. Mapanak idiay ruar, ta awagak ni Tito Tom. Apok, ania kadi ti ar-aramidem ditoy ruar? Kasangsangpetmo manipud idiay pagadalan. Ngem, rimmuarka manen? Umayak la agpaangin. Ta adda diak kayat a makita dita uneg, Lola. Nay, ania koma ti saanmo a kayat a makita dita uneg ti balayyo? Saanyon nga ammoen. Basta adda diak kayat a makita dita uneg. Ala man ngarud, ta umunegak. Masaksakitanak iti nakitak a mayat a panagsarsarita da Mami ken iti daydiay nga Ana. Awagak ketdin ni Tito Tom. Ania kadi ti imbaga ni Lisa a dina kayat a makita ditoy uneg ti balayyo? Ne, ania koma ti dina kayat a makita, ket saan pay met nga immuneg ditoy balay, Nanang? Nay, adda met dita ruar a masursuron. Aniaman ngadan ti naknakanna, ta ti man la ibagbaganan. Ania ti ar-aramidenyo aya itay simmangpet? Amangan no itay aglutluto ni Ana, Nanang. Ay, ania ngay ngarud diay imbagana a dina kayat a nakitana? Inggarawna man ngatan a ti ugalina a ti la maibagbagana. Umayto met la mangan daydiay no mabisin. Naimbag ta sinungbatanyo ti awagko, Tito. Oh, ita man pay nga immawagka, Lisa, anak. Adda kadi importante nga ibagam? Kua ngamin, Tito. Mayat kayo kadi a makirelasion ni Ana iti lalaki, Tito? Ania? Makirelasion, kunam? Wen, Tito. Adda ngamin kanayon a kakuyogna. Adda la ketdi relasionda. Masiguradom kadi dayta? Naasitegda ngamin iti tunggal maysa, Tito. Ania kadi ti imbagam ken ni Lolam a dimo kayat a makita ditoy uneg ti balay? Diak kayat ti agyan ditoy uneg, itay, ta nasalimuot, Mami. Rimmuarak ta nagpariirak idiay. Ala, inkan aggaut ta mangantayon. Nakaluton ni Ana. Sikanto met ti aginnaw no malpastayo a mangan. Apay kadi a madlawko ket kaykayatyon ni Ana ngem iti siak nga anakyo, Mami? Siak ti anakyo, saan ket nga isu. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ta serietayo ita a lawas a napauluan, Supapak ti Dakes a Kababalin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Supapak ti Dakes a Kababalin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Diak kayat ti agyan ditoy uneg itay ta nasalimuot, Mami. Rimmuarak ta nagpariirak. Ala, inka ngarud aggaut ta mangantayon. Nakaluton ni Ana. Sikanto met ti aginnaw no malpastayo a mangan. Apay kadi a madlawko ket kaykayatyon ni Ana ngem iti siak, Mami? Siak ti anakyo, saan ket nga isu. Lisa, kasta kadin kakiting ita ti panunotmo? Apay a naibagam dayta? Saan ketdin, Mami? Nalailokayo iti tunggal maysa. Naragsakkayo nga agsarsarita. Idinto ta siak, kanayonnak a pagungtan! Panunotem man no apay nga inungtanka. Kanayonka nga agbulakbol. Saysayangem ti panagadalmo. Kayatko a nasayaat ti agbalin a masakbayam. Ngem ania ti ar-aramidem? Imbag la ketdin, ta nangato ti naalata iti testtayo. Sika a talaga ti inspirasionko. Nangato ti naalam, gapu ta nagripasoka a nalaing. Saan ket a gapu kaniak. Inspiradoak nga agripaso, tapno nangato ti maalak. Unayen, ta siak pay ket ti impambarmo no apay a linalaingmo ti nagripaso. Wen a, ta dayta ti pudno. Limmaingak sa met, manipud kanayonka a kadua. Ta apay met? Wen a, agsipud ta diak kayat ti paabak. Isu nga aramidek ti amin, tapno nangato met ti maalak iti testtayo. Liza, naawagam kadi ti ama ni Ana? Wen a, imbagak nga adda karelasion ni Ana. Tapno saan a paw-itan ti amana. Tapno agpadakayo a mabitin ti kuartana? Rumbeng laeng. Isu la ngaruden ti kanayon a kakuyog ni Eddie. Isu manen ti mas kaykayat ni Mami. Pagkunaam met nga isu ti kaykayat ni Mamim. Manipud nakitanata idiay parke, mariknak nga immadayo ti riknana kaniak. Uray idiay balaymi, pinagungtandak met. Ania ngata aya ti aramidek tapno maartapak ni Ana? Kasla man adda amin kenkuana. Idinto ta awan kaniak. Hello, Dad. Imbag ta nakaawagkayo. Ipadamagko koma a nangato dagiti gradok. Pudno kadi ti ibagbagam? Kaano pay a linastogankayo, Dad? Aguray a, picturek ti grades ko ta i-send ko kadakayo. Mabiit laeng, Dad. Okay. Adaytan, Dad. In-send kon kadakayo. Nangangato nga agpayso. Anak, adda man damagek? Adda kadin boyfriend mo? Boyfriend? No best friend, adda. Ngem awan pay boyfriend ko, Dad. Agturpos ken agtrabahoak pay, sakbay dayta a boyfriend. Maikarim kadi kaniak a saanka pay a maki-boyfriend kabayatan ti panagadalmo? Mangnamnamakayo, Daddy. No imbagak, aramidek. Namnamaek dayta, anak. Ikagumaak met ti makaawid inton aggraduarka. Sige ngaruden, anakko. Bye. Bye, Daddy. I love you. Ania nga ita? Bagsak met amin dagiti gradom. Dika kadi masayangan iti naglabas a semestre ta nabagsakka? Ania ngay ti maaramidak, Mami? Isu met ti kabaelak. No saanmo a kabaelan ti agadal, kasano laengen ti masakbayamto? Kua. Adu met dita ti saan a nakaadal. Ngem apay ngay nga agbibiagda met latta? Maymayat met laeng no di adalka a makuna, anakko. Nalaka a makakitaka iti nataltalged a trabaho. Imbag ta nasabatka ditoy palengke. Papanam kadi? Adda la napanko ginatang. Fe, pagtuloyendaka kadi pay dagiti dadakkelmo? Kalpasan a nabagsak dagiti gradom? Ni adingko kanon ti pagtuloyanda, ta siak ti sumardeng. Makapasuron. Ay, uray siak. Naawananak met iti ganas nga agadal, idi bagsak dagiti grado. Ania met ngay ti nadlawmo a resulta ti panangiyawagmo iti ama ni Ana nga addaan daytoy iti boyfriend? Padasek man gayam nga awagan manen tapno maammuak no ania met ti kapanunotanna. Sige, awagamto manen tapno maammuanta no ania ti maibagana. Nakaawagka met, Lisa, anak. Adda kadi ipadamagmo? Kumustaankayo laeng met, Tito? Saankayo kadi nga agunget no adda karelasion ni Ana? Ti nasken ket di nabaybay-an ti panagadalna. Ti dakes no mabagsak. Daydiay ti saanko a kayat. Sayang laeng ti gastosna no kasdiay. Kasta kadi, Tito? Mabalin kadi a picturam ti grades mo ta isend mo kaniak? Kayatko a makita dagiti gradom a kas iti inaramid ni Ana. Ha? Kua, kitaek pay no ayan dagidiay gradok, Tito. Awan ngamin ditoy ayanko. Bye, Tito! Ha? Bye, anak. Ania ngay ti naibaga ni Titom? Naawagam? Masuronak. Ta ibaganak idin a picturek kano dagiti grades ko ket isend ko kenkuana. Ha? Pinicturam koma a, ket insend mo. Tapno makitana a bagsak dagiti gradok? Oy, dimo inaramat dayta panunotmo. Wen gayam ania? Bagsakta gayam. Diak metten napanunot dayta. Ni latta Ana ti bida. Kaanoak ngata met nga agbida, ta isu met ti agkontrabida. Ti dakes, no isu latta ti bida, ket sika ti kontrabida. Saan a mabalin. Dumtengto latta met ti panawen a siak ti raemenda. Dayta la kadin cellphone mo ti mulmulenglengam, apok? Ay, dikan sa metten nag-enroll. Naka-enroll sa manen ni Ana. Ni manen Ana ti nakitayon. Na, ay, sika ti makitkitak ita, isu a kasasaoka. Dayta la cellphone monto met ngamin ti butbutingtingem. Uray kitaenyo. Adda nasayaat a gasat nga agur-uray kaniak gapu iti daytoy a cellphone. Ay, ania ngay koma ti nasayaat a gasat a mauraymo dita a cellphone? Awan lat ammokon. Babaen iti daytoy a cellphone, makapanak idiay sabali a pagilian. Ket masdaawkayonto laengen. Nakaragragsakka met ita. Ania kadi ti madamag? Agkitakamin iti naam-ammok iti cellphone a maysa a foreigner. Agkitakami kano idiay airport. Foreigner? Ay, imbag man. Papananyo kano ngay, kalpasan nga agkitakayo idiay airport? Makiasawaakon kenkuana. Ket mapanak metten iti sabali a pagilian. Masdaawdanto no addaakton iti sabali a pagilian. Ay na, umapalak kenka. Ay, makapanak koma met iti sabali a pagilian. Ay, Ammo kadi ni Mamim? Saanko pay nga imbagbaga. Maklaaddanto laeng no addaakon iti sabali a pagilian. Oy, isu kadi a nangalaka iti passport-mo idi agad-adalta pay laeng? Wen a, ta planok a paapalan ni Ana. Umapalto kaniak daydiay. Dida ammo nga adda Facebook friend-ko a sumurotak. Ay na, Facebook friend nga agbalinto nga asawam. Adda kadi ni Lisa ditoy, Tatang? Awan ngamin idiay balay. Kaano pay diay panangdamagmo? Ket kunak nga awan ditoy balay? Nagdamagak aminen dagiti ammok a gagayyemna. Ngem dida kano met nakita. Ken saan a maawagan ti cellphone-na. Agpatulongka ken ni Ana, a. Ta sigurado nga ammona no sadino ti ayan ti gayyemna. Ay, sige ngarud ta agawidak pay, Tatang. Bareng addan nga agpayso idiay balay. Hello, Ana. Nakaawagka met. Adda kadi parikut? Awagam man amin nga am-ammom, ta agdamagka no nakitada ni Lisa. Ha? Awan kadi pay? Saan kadi a kuna ni Fe nga adda iti nasayaat a kasasaad? Ngem, dina met ibaga no ayanna. Kunana nga amangan no simmurot kano iti Facebook friend-na. Am-ammoyo kadi dayta a Facebook friend-na? Saan met ngarud. Madanagan unayen ni Tita Mara. O sige, ta innak kasarita ni Fe idiay balayda, ita met laeng. Ay! Immayka met ditoy balay, Eddie. Umunegka, a. Damagek koma no ammom ti napanan ni Lisa. Ha? Madanagan unayen da Tita Mara ken Ana. Ti imbagana, ket sumurot kano iti Facebook friend-na a foreigner. Adda ngamin passport-na. Ay, amangan no nakadanondan iti sabali a pagilian. Ania? Apay a dina imbagbaga a pumanaw? Tapno masurpresa kano dagiti kabbalayna. Ngem madi met a surpresa. Maladingitan la ketdi ni Tita Mara no maammoanna dayta a napasamak. Hello? Lisa, kumustaka? Ania a pagilian ti ayanmo ita? Ania a pagilian? Pilipinas pay laeng, a. Ha? Linukonak daytoy kasla bakes. Imbagana nga umunegak iti eroplano. Immunegak met, a. Idi naglanding ti eroplano, Mactan Airport met. Pilipinas pay laeng ti ayanmi. Ania? No kasta, addakayo ditoy Pilipinas? Wen, idi damo, mayat met. Idi kuan, dina met kayaten a rummuarak. Agyanak kano laeng iti uneg ti balay. Kayatmo a sawen, kasla nakakulongka dita? Wen ngarud, kayatko ti aglibas a pumanaw, ngem awan met kuartak. Kasanoak a makasubli dita? Lisa, kayatmo ta ipakaammok kada Ana? Sige man ngarud. Ngamin, naunget daytoy kasla bakes a foreigner. Kagurgurak! Sige, ta ibagak kada Ana. Ni met Fe a gayyem ni Lisa ti masabatko. Ay, Ana, imbag ta nasabatka. Saanakon a mapan idiay balayyo. Kasla adda importante nga ibagam a. Ania kadi daydiay? Ni ngamin Lisa, immawag. Ket kunana nga idiay kano Mactan ti naglandingan ti eroplano a naglugananda. Ay, ay na. Ay, kuana. Naunget kano diay sinurotanna a foreigner. Ania? Alaek man ngarud ti inusarna a number a nangawag kenka. In-block-nakami siguro, ta saanmi a maawagan. Sige. Ay, kayatna kano ti aglibas, ngem awan kano ti kuartana. Ania ngay ti aramatenna no lumugan manen iti eroplano? Sige, ta innak agpatulong kadagiti am-ammok. I-book-ko iti eroplano nga agsubli ditoy. Ay, kumusta ngata itan ti anakko? Ayanna ngatan? Immawag kano ni Fe, tita. Adda idiay Mactan. Innalak ti number-na. Agpatulongtayo kadagiti maseknan tapno makasubli ditoy. Agpatulongta man ngarud, ta diak ammo ti ar-aramidek, balasangko. Wen, tita, saankayo nga agdanag. Adu ti am-ammo ni Eddie a pagpatulonganmi. Adda kabagianna kano idiay airport. Ay, pangaasim man ngarud, balasangko. Kaasi met ni Lisa. Aglakitdain ta naayatda Ana ken Eddie a mangtulong ken ni Lisa. Ay, no ania ngamin a tinaknakan diay apokot a. Simmurot ketdin iti dina pay unay am-ammo. Pakakitaenna a kurang ti panagpampanunotna. Naam-ammona la iti Facebook, simmurotay. Ay, masdaawak. Di la ket nagnakemen. Gapu iti ayatna a mapan iti sabali a pagilian. Ngem Pilipinas met la gayam ti naglandingan ti eroplano a naglugananna. Ay, naimbag la ketdin ta adda kabagian ni Eddie idiay. Nakaalada met kano iti tiketna. Online kunadan sa idiay. Ay na, imbag ta nakasangpetkan, anakko. No awan da Ana ken Eddie a timmulong kaniak, kasano ngatan ket diak met ammo ti ar-aramidek. Welcome back, Lisa. Apay a simmurotka iti dimo unay am-ammo? Narigatankami siguro a nangtulong kenka no awan ti kabagian ni Eddie ditoy airport. Agyamanak unay kenka iti panangtulongmo kaniak, Ana. Awan aniamanna, stepsister. Napategka kaniak. Isu a diak met kayat a maisagmakka. Kasta met siguro ti aramidem no siak ti maisagmak, saan kadi? Wen a. Agpinnategta a kas stepsister. Ket ulitek ti agyaman kenka, Ana. Tuladek ti nasayaat a kababalinmo. Nakasaysayaatka a kabsat. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan Supapak ti Dakes a Kababalin. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Emily Calica, Virgie Paclay, Roger Ramirez, Jonah Ributazo, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.